بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Бакъ волчу Дала тӀаьхье беркате йойла, бусалба нахана даиманна маршо латтайойла, бусалба нахана де дийне мел долу, бусалба нахана юкъахь долуш долу хьал АллахӀ Дала тадеш дӀадуьгийла. Амма бакъду, даиманна бусалба нахана юкъахь долуш долу хьал цхьа да хьалхаваларций, цхьана дас куьйгалла дарций бен бусалбанийн хьал то ца ло, лекха волчу Дала адамийн хьал там ду, адамийн хьал Дала тадеш шайнахьа бахьана хӀотто дезаш ду, шен цӀарах адам хьалха даьлла бахьана ду. Дала лекха сийлахь волуш волу элча вайтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуьнен чохь долуш долу къаьмнаш, шена тӀехиъна йолуш чуьрк дӀакъахко, ницкъ боцучул идолаш поклоняться деш, дерриг къам дӀахӀоьттинчу хенахь Дала вай элча вайтина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дуьнен чохь ислам дин даржийна. И ислам дин даржадина лекха волчу Дала бусалба нехан дагах нур тоьхна, Дала шен дагах нур тоьхнарг ислам дин чу а виъна. И санна а дуьнен чохь мел хӀуттуш долуш долу бахьана цхьацца коьрте Дала цхьацца хьалха саг воккхуш, хьалхаваьлла волу саг бахьана долуш, цунах бахьана хӀотто Дала къаьмнаш нисдина, къаьмнийн хьелаш тадина. Ӏумар, Дела реза хила, Ӏумар заман чохь Ӏумаран тӀе цхьа нах баьхкира аьлла. Ӏумаран тӀе баьхкина болуш болчу наха: «Ӏумар тхойгахь мацалла ю, Ӏумар тхойгахь гатто а ю, тхан дан амал дац ва Ӏумар», аьлча, Ӏумар шега кхайкхам бича, Ӏумарса шен пхьуьйш хьала а дина, лекха хила волчу Деле воьлхуш, доӀан куьйгаш луьйтуш, цу нахана даар кеччо гӀерташ Ӏумар чӀогӀа вилхира аьлла. Везан Дела, айхьа со тӀехӀоттийна, со куьйгаллехь волчу заман чохь, везан Дела, халкъе бала ма баийтахьа, везан Дела, халкъе къуьйла ма яийтахьа, халкъе сингаттам ма баийтахьа, везан Дела, тӀехӀоьттина волуш волу куьйгалхо бахьана долуш хӀаллакьхуьлуш ду техьа хӀара къам бохуш, Ӏумара ша бахьана долуш, къоме еана йолуш йолу мацалла, гатто ша бахьана долуш ду моьттуш, Ӏумар чӀогӀа лекха волу Деле хьаста долуш вилхира аьлла. Тахана вайна ма-хаъара, нохчийн къомехь чӀогӀа бала а бара, сингаттам а бара, гиначарна ган а гина иза, кегийчарна-м тахана ца хаьа иза. С 90-го года ала мегар долуш, Нохчийчохь долуш долу дерриге а вайна гина а ду, хилла а ду. С 90-го года хьалхалера тӀом баллалца Нохчийчохь долуш долу дерриге а духуш, оцуш, тӀаккха шай-шай цхьацца, вайна ма-хаъара, группировкаш эр ду-кх, цхьацца нуьцкъ дай хьалха бовлуш, царна тӀаьхьа нах хуьттуш, иштта хан еара. Хьалхара тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа вайна Нохчийчохь дерриге а дуьненна а хууш, Нохчийчохь цхьацца Ӏарбойн махкашкара, баш-баш мехкашкара хьаоьхуш ваххабизм ерзара нохчийн къоман юкъахь. Цу заман чохь а вай бӀаьргаш дайна вайна гина ду иза, новкъахь йоьдуш лаьттачохь автобусаш сеца а еш, коьртахь йовлакх дац, хьуна шарӀо ма-бохху тӀедоьгӀна духар дац бохуш, оцу автобусаш тӀера вахьа бохуш, нах, зударий сецабора, тӀаккха оцу кепара нахера Ӏедал ю бохуш, Ӏедал хӀума шариӀатехь хьадаккха мега бохуш, Ӏедал машенаш хьайохуш, вайна бӀаьргана дайна, вайна гина хӀуманаш ду уьш, цу заман чохь кегийчу нахах саг вара со. ТӀаккха цу заман чохь Дала элчане ма-аллара: «ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة». Дала шен элча Макке чу вахийтинчу хенахь, оцу Макке чохь долуш долу хӀума, церан цу заман чохь жӀараш хилла, идолаш хилла, но уьш юху езаш хилла, уьш юхуча, цара керста наха олуш хилла, Дела дукха веза шайна, Дела дукха везарна бен шаьш уьш лелош яц олуш хилла, Дела дукха везаш хилча, уьш ерриге дӀаяха езаш ю, уьш юхийча адамна дуьхьал даларна кхерам болуш, Дала вай элчане аьлларг хӀун ду, нахе хазачу гӀиллакхаца, мудро, хьекъалца, кхетамца нахе дӀакхачаде аьлла иза. Тахана Дала декъала войла иза, вайна шолгӀа тӀом ма баьллехь, тӀеман коьртехь, 2000 году эр ду-кх, оцу коьртехь Ахьмад-Хьаьжа ша хьалха а ваьлла, хӀокху дерриге а къоман хӀума шена тӀе а лаьцна, массо а хӀокху Нохчийчохь хилла, цу хенахь хиллачу заманахь а, анди ницкъалш болуш, анди герзаш долуш, анди дагардаларш нахана юкъахь долуш, анди группировкаш яра хӀокху Нохчийчохь, дукха адам дара. ХӀетте а Ахьмад-Хьаьжа шена тӀехь болуш болу нах кӀезиг а болуш, нахана хьалха ваьлла дӀахӀоьттира. Тахана атта дац шен тайпана болуш болчу нахана, шен цӀийнан болчу нахана, шен накъосташна хьалха а ваьлла, нехан дов тӀеэца, нехан сингаттам тӀеэца мел атта дац, нахана юкъахь лелаш волу, нахана юкъахь шен дош лела лууш волчу къонахчунна хуур ду иза мел хала ду. Къоман хӀума тӀе а эцна, тахана хӀокху къоман хьалха ваьлла Ахьмад-Хьаьжа ара а ваьлла, шена юххехь нах гулбина, тайпана варий, вацарий, генара варий, уллера варий доцуша, берриге а болуш болу нах а, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединат дӀаваханчу хенахь, Мединатахь болуш болу ансараш Делан элчано шена улле ма гулбарра, боллуш болу шена улле а ваьлла, нийсо дӀаоьцуш волу стагах берригеннах шена накъостий бина, Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, хьалха ваьлла, иза дӀаволар бахьана долуш, цунах бахьана а хӀоттийна, лекха хилла волчу Дала бахьана цунах а хӀоттийна, нохчийн къомехь долуш долу хьал диканца хийцар, нохчийн къоман юкъахьа, хьалха нохчийн къоман центральный маьждиг ду аьлла, яра санна, Тахана вайн хьалха хьагуш долу санна маьждиг дацара. Тахана санна йолуш йолу исламский университет, Россин пачхьалкхе чохь кхузахь хьаделла долу диплом къобалдеш, иштта университет яцара. ТӀаккха тахана вай йолуш йолу ярташкахь йолуш йолу хьуьжарш, тахана вай долуш долу маьждигаш, бусалба нехан дош лелар, хӀора районехь дӀахӀиттина болуш болу къеданаш алапа даларца, массо а имаман алапа даларца, цу заман чохь хилла имамаш, къеданаш хир бу, алапа долуш имам, алапа долуш къеда, хьуьжарехь болуш болу нахана деш долу гӀо иштта хилла ца хилла хуур ду. Россин пачхьалкхе чохь аренгахь лелаш болуш болу нах, тахана йолуш йолу санна йолу нохчийн бакъо йолуш лелла вац арахь лелла болуш болу нах, тахана тӀехӀотта саг ала хӀума а долуш, оцу Ахьмад-Хьаьжас арабаьккхина некъ бахьана долуш, иза некъ цу хенахь шен дас шега дийцина долуш долу хӀума хьаэца цуьнан кӀанта дӀахӀоттар бахьана долуш, Рамзанна Дала дикан тӀехь и са воккхийла, Дала хӀокху къоманна дика болх бан и Дала дуккха а ваха а войла, Дала шен къинхетамца тешнабехках, зуламах, фитнах и лар а войла, Дела реза волчу хӀуманна тӀехь иза Дала чӀагӀвойла, иза бахьана долуш тахана вайгахь долуш долу хьал дика ду. Хьалха хӀокху центральный лелаш долу массех болуш болу урам дӀабаьккхинчу, буха бисина болу урамехь, хьо дехьа ма ваьлла урамехь хатташ хуьлар, оьрнаш хуьлар, хиш хуьлар, тӀаккха гӀишлоша тахана санна хаза яцара. Тахана вай мохк хазбелла, вай хьал таделла, валлахь, Делора тахана хӀокху къоман юккъахь хьекъале доцуш долу, тӀехьало гӀо йолуш долу къамелаш наха сов ца дина. Алхьамдулиллахь, везан Дела, хьуна хастам бо, яра хьал тхоьгахь тадина аьлларг къам саца-сацахьа, лекха хилла волу Дела, и Ӏазап шена ма-лиънехьа, нахана тӀедоссо йиш йолуш ву АллахӀ. ТӀаккха вайна ма хаара, вай дукха а, юха а, юха а ала олу иза, лекха хилла волчу Дала хӀокху къам бахьана долуш хьалха а ваьлла, Ахьмад-Хьаьжас дина долуш хӀуманна лекха хилла волчу Дала цуьнан гӀазот къобалдойла, ялсаманица цунна бекхам бойла. Тахана долуш долу хьал, къомехь долуш долу хьал диканца тада а, диканца лелада а, къоман юкъахь лелош долу бахьана диканца лелада Рамзане Дала и Ӏалаш войла, цунна аьтту бойла, нохчийн къам даиманна Дала ирс долуш дахадойла, массо а вонах Дала ларадойла, де дийне мел долу, къага а къегаш, ийман чохь чӀагӀлуш, бусалба дин денлуш Дала дахадойла нохчийн къам, Дала тӀаьхье беркате йойла.